Diyos maray na hapon mga tugang, maluhod po tabi ang gabos para sa pagpamibi kan oratio imperata. Pamibi para sa katoninongan sa kinaaban. Mahira kon asin maugayo na ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasagwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang sa mga puso, sa paglaom tanganing sa giraray mamilbidan, ang mga aldaw nin seguridad, asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katoninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, na butasan na ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katauhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao, namako ang ranga asin kusog, kan mga naghinguwa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay, siring man ang lambang saro sa to, magbuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dala ning tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurang na matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad ni sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran ka na asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po ikaapat na Domingo kang Kuwasma. Idulot man po niya to ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat. Dulot ni Realin Salvatierra, kan Bueno and mga Liyag family, ni Lourdes Castillo, for birthday dulot ni Glenn Pida, for getting a good job dulot ni Jeffrey M. Lopez, for new opportunities and blessings dulot kan Borolagdan family, for all the blessings dulot ni Cynthia Lopango, Thanksgiving man kan Olaguer and Pavericio family, Thanksgiving kan Sarong Anonymous, mga special na kahagadan, to pass the let exam dulot ni Marvi Alminye, to pass the let exam dulot ni Aliyah Laila, for a licensure examination for teachers dulot ni Maria Corazon Alminye, to pass the let dulot ni Justin Barun and Jenaline May Granado, to pass the NASH exam dulot ni Geraldine Pida, para sa kapahingaloan kan mga kalag, Roque Sr., Carmela, dulot ni na Mr. and Mrs. Ramon Esperon, Consuelo, Roberto Sr., dulot ni Edna Cua and family, para sa kalag ni Salvacion, dulot kan Bueno and mga Liyag family, Jelena, Hermogenes, All Souls, dulot ni Lourdes Castillo, para kay Ilano, dulot kan Bunyalos family, para kay Visitasyon, dulot ni Rose Ann Trilles. Banwaan ng Diyos, matinog na pa ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpoon. Diyos, Ginoo, mapagdamos na linala.
Sa ngaran ka nama, asing ganaki, pating ka na Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro ka na Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Dios marhay na hapon po sa indugabos, mga tugang. Diyos maray na hapon pa po, Padre. Nagkatari po naman kita ngunya na Domingo sa pagdulot kining Eucharistia, tanganing sarabay kitang mag-umawasin magpasalamat sa mahal na Diyos, hulikan sa iyang dayaday na pagkamot, pangataman na sinan pagdirihir kan sa tuyang buhay na makantan niya to ang kaligtasan. Sirinagayong ngunyan man mga tugang kita sa pagtiripon ngunyan, ipamibi niya to kita gabos na uyadigdi sa banal na misa, ang sa tuyang parokya, asinan sa tuyang mga familia, bendisyonanin marahay na pagkabuhay, iras lugod ang katiwasayan, siring manilikay kita sa anuman na katibaadan asin kahilangan, asin magkamit kita nin kagaya-gayahanin buhay. Mga tugang, tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagiromdomon asin pagsolsolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, magagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka, kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Mamibig kita, O Diyos, nahulikan sa imong tataramon, makangalas mong ginibuan pakipagulianin katawuhan, warasan namimibig kami, nasa hayag na devosyon asin marigo na pagtubod, maghidali sa maarabot na solemnidad ang Kristiyanong banwang, huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin agahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to kung paano pinili ni Diyos si David, bako susog sa paluwas na gayon, kundi sa karahayan nin puso, an enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Tinaramaning kagurangnan si Samuel. Sagkod no arin ka magmumundo para kisaul, isinikwal ko na siya bilang hade nin Israel. Panuan nila na an sa imong laugan, asin magduman ka sa Bethlehem, sa sarong lalaki na an ngaran Hese. Hulita,
pinili kong maging hade, ansaro kang sa iyang mga aking lalaki. Pag-abot ninda, nahiling ni Samuel si Eliab na aking lalaki ni Jesse na nagsabo sa iya. Mayong duda na ang lalaking ini na nagtitindog sa atubangan ng kagurangnan, iyo na ang sa iyang pinili. Alagad, tinaraman siya nin kagurangnan. Dai ka maghiling sa iyang pagkanigwapo o pagkahalangkaw. Hulita, hinabuan ko siya. Dai ako naghuhukom siring sa paghukom nin tawo. Hinihiling nin tawo ang panluwas na porma. Alagad ang hinihiling ko, iyo ang puso. Sarong dinara ni Jesse ki Samuel ang 7 niyang aking lalaki. Alagad sinabihan ni Samuel si Jesse, bako sinda ang nagpili kan kagurangnan. Dangan nagapot si Samuel ki Jesse, iyo sana ini ang mga aki mo. Nagsimbag si Jesse, igwapa nin saro, an nguhod, alagad nag-aataman kan mga karnero. Ipaapod mo siya, ang sabi ni Samuel. Dai kita madulot kan sakripisyo, sagud na dai siya mag-abot. Kaya ipinaapod siya ni Jesse. Guwapo siyang lalaki, hoben, mabagskog, asin, magayon ang mga mata. Tinaramaning kagurangnan si Samuel, tindog, lahidan mo siya, huli ta iyo na siya. Kinuha ni Samuel ang lana, nin oliba, asin linahidan si David sa atubangan kan sa iyang mga tugang na lalaki. Nag-abot tulos ki David ang espiritu ning kagurangnan, asin nagdanay sa iya magpuon kan aldaw na idto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An kagurangnan iyo an sakong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban, asin dinadara niya ako sa mga tubig na malinaw. Giraray, pinapakusog niya ang sakong kalag. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Giraray, pinapakusog niya ang sakong kalag. Pinapanginutan niya ako sa mga dalan nin katanosan, huli sa iyang ngaran. Maski ako maglakaw sa dalan ning kadikluman, dai ako matatakot. Kagurangnan, huli ta ika sa kong kaibahan. An sa imong badas, asin sugkod, iyo sako nag-aataman. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Nag-aandam nin sarong bangkete para sako sa atubang nin sakong mga kaiwal. An sakong payo, linahidan mo nin lana. An sakong kalis, nagsusupay. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Tutoong ang karahayan sa kaan pagkaherak, magdadanay sako sa gabos na aldaw nin sakong bukay. Magierok ako sa harong ning kagurangnan, sagkod na ako may buhay. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An ikaduwang babasahon, sarong imbitasyon na kita mabuhay bilang mga aki nin liwanag, asin bayaan an anuman nagawe nin kadikloman. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaidto na sa kadikluman kamo, alagad, puon maging sadiri kamo nin kagurangnan, nasa liwanag na kamo. Kaya maglakaw kamo siring sa mga aki nin liwanag,
Hulitan bunga nin liwanag, makukua sa lambang karahayan, katanusan, sa kakatutuuhan. Mag-inguha kamong manudan ang ikinakaugmanin kagurangnan. Dai kamo mag-ayon sa mga mayong halagang gibonin kadikluman, kundi ihayag nindo sa liwanag ang mga gibong iyan. Makasusupog maski ang pagsambit kan mga bagay na ginigibo ninda sa hilom. Kung ang gabos na bagay, mahayag sa liwanag, mahihiling ng God ang totoong kamugtakan kaiyan. Hulitan anuman na nahahayag, nagiging liwanag. Kaya sinasabi, pagmata, ika na nagtuturog, magbangon ka hali sa mga gadan, asin liliwanagan ka ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinog na po ang gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu, Pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan naglalakaw si Jesus, may nahiling siyang lalaki na ipinangaking buta. Hinapot siya kan mga disipulos, Rabay, si ang nagkasala, tanamundag na buta ang tawong iyan, siya o ang mga magurang niya? Nagsimbag si Jesus, namundag na buta ang tawong iyan, bako, huli ta nagkasala siya o ang mga magurang niya, kundi tanganing ikapahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa iya. Dapat nagibuhon ta ang ipinapagibo kan nagsugos ako, mantang aldaw pa, maabot ang banggi asin mayo na nin makakapagtrabaho, mantang yaon ako sa kinaban, ako ang ilaw kan kinaban. Pakataram niya kay ni, naglutab si Jesus sa daga, asin linutaban, nagibo siya nin laboy, dangan ilinahid sa mga mata kan buta. Nagsabi siya sa buta, dumuman ka sa tangke kan Siloe, dangan maglabar ka duman. Nanbut sabihon kan Siloe sinugo. Ginibo ini kan lalaki, asin pagbalik niya, nakakahiling na siya. Ang mga kataraid niya, saka ang mga nakahiling sa iya kay ito, na nakikilimos, nagharaput-haputan. Bakong iyo ini ang buta na dating nakikilimos? Iyo, ang iba nagsabi, bako, kakalawgon lang niya, ang sabi kaniba. Alagad nagsimbag ang lalaki, ako ang dating buta. Hinapot ninda siya, taano ta nakahiling ka na? Nagsimbag siya, ang lalaking inaapod Jesus, nagibo nin laboy, dangan ilinahid ito sa sakuyang mga mata, saka sinabihan akong dumuman sa Siloe, asin maglabar. Kaya nagduman ako, pakalabar ko, nakahiling na ako. Nagapot sinda, hain siya, day ko aram, ang simbag niya. Dinaraninda sa mga Fariseyo ang lalaking dating buta, aldaw na Sabath, kayto kan magibo si Jesus nin laboy asin binulong an buta. Hinapot man kan mga Fariseyo ang lalaki, kung paano ta nakakahiling na siya. Sinabihan niya sinda, linahidan niya nin laboy ang sakuyang mga mata. Pagkatapos naglabar ako, ngunyan nakakahiling na ako. Ang iba
kan mga Fariseo nagsabi, bakong hali sa Diyos ang tawong nagibo kayan, huli tadai niya kinukuyog ang tugon dapit sa Sabat. Alagad an iba nagsabi, paanong makagibo nin nga ngalasan na arog kay ni ang sarong parakasala? Sinda mismo day nagkauroyon. Kaya hinapot giraray an kan mga Fariseo ang lalaki, ano ang masasabi mo dapit sa pagpamuklat kan sa imong mga mata? Propeta siya, ang simbag niya. Alagad, day nagtubod ang mga Hudiyo na siya buta kayto, kaya ipinapod ninda ang mga magurang niya. Dangan hinapot sinda, iyo ini ang aki nindo na sinasabi nindong namundag na buta, ta daw ta nakakahiling na siya ngunyan. Nagsimbag an sa iyang mga magurang, arami na siya an sa moong aki, na namundag siyang buta. Alagad daimi aram, kunta daw ta nakakahiling na siya ngunyan, o kunsisay ang nagpamuklat kan sa iyang mga mata, siya ang haputunin do. Nasa edad na siya, kaya tatao na siyang magsimbag. Ini ang sinabi kan sa iyang mga magurang, hulita sa takot sa mga Hudiyo, hulita pinagkauryunan na kan mga Hudiyo na pahaleon sa sinagoga, ang sisay man na nagpapatutuong si Jesus iyon Kristo. Ini ang dahilan, kunta daw ta sinabi kan sa iyong mga magurang, siya ang haputon nindo, nasa edad na siya. Kaya ipinaapod giraray ninda ang dating buta asin sinabihan, sa ngaran ng Diyos magsabi ka kan totoo, araming parakasala ang tawong nagbulong sa imo. Nagsimbag ang lalaki, dai ko aram, kung siya parakasala o bako, an aram ko, dati akong buta, alagad ngunyan nakakahiling na ako. Nagsabi sinda, ano ang ginibo niya sa imo? Paano niyang napamuklat ang sa imong mga mata? Nagsimbag siya, sinabihan ko na kamo, alagad habo kamong magdangog. Ta daw tabuot nindong madangog giraray, buot man nindong maging disipulo niya? Minuda siya ninda sa kasinabihan, ika ang disipulo niya, alagad kami mga disipulo ni Moises, arami na nagtaram ang Diyos ki Moises, alagad daimi aram kung sa inhali ang tawong iyan. Nagsimbag ang lalaki, iyan ang makangangalas. Day pala nindo aram kung sa siya hali, alagad napamuklat niya ang mga mata ko. Aram ta na dai dinadangog nin Diyos ang mga parakasala, kundi ang nagsasambasa na saka nag-uutob kan sa iyang kabutan. Puon sa kapinunan kan kinaban, day palamang nabaretaan na may nakapagpamuklat kan mata nin tawong namundag na buta. Kung bakong hali sa Diyos ang tawong iyan, day siyang magiginibo. Sinimbag ninda siya, namundag kang makasalan, asin ngunyan buot mo kaming tukduan, kaya pinahali siya ninda sa sinagoga. Nabaritaan ni Jesus na pinahali sa sinagoga ang lalaki, kan matuparan siya ni Jesus, hinapot siya, minatubod ka na sa aki nin tawo? Nagsimbag ang lalaki, si Isay siya, sabihi ako, tanganing magtubod ako sa iya. Nahiling mo na siya, ang simbag ni Jesus, siya ang kaulay mo ngunyan. Minatubod ako kagurangnan, ang sabi kan lalaki. Dangan, sinamba niya si Jesus, nagsabi siya, si Jesus, nagdigdi ako sa kinaban, sa paghukom, tanganing makahiling ang mga buta, asin mabuta ang mga nakakahiling. Nadangog ini kan nagkapirang Fariseo na harani niya. Kaya hinapot
ninda siya, anbuot mong sabihon, butaman kami, nagsimbag si Jesus, kun kamo mga buta, day kuta na kamo nin kasalan, alagad, huli ta sinasabi nindong nakakahiling kamo, ng nangangahulugan, iyan na nagkakasala kamo. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang ngunyan, iyo ang ikaapat na Domingo sa panahon nin Kwaresma. Iyo ini mga tugang ang yaon ang gad sa katahawa na kita kan sa tuyang 40 diyas na pag-andam sa napapabot kan selebrasyon kan misteryo Paskal ni Jesucristo ang kagurangnan ta na iyon pagrumdum niya to kan sa iyang pagsakit, pagkagadan, asinan pagkabuhay liwat sa mga gadan. Asin nunyan man mga tugang huli tayaw na kita nasa midpoint kan sa tuyan ang gad na pagpreparar. Yaon ini mga tugang inaapod na Laetare Sunday. Kung kaya mga tugang ang buot sabihin kan Laetare is mag-ugma. Mag-ugma Jerusalem. Huli tayaw na naman ang tunay na pagselebrar kan kapangganahan na dinaog ni Jesus ang diklom nin karatan asin kagadanan, ihinihiras ang biyaya nin kaligtasan. Kaya mag-ugma, kaya huli kini mga tugang, kita sa satuyang pagpenitensya, yaon kita naman mag-uugma, huli taharanina na naman ang satuyang selebrasyon, kan tunay ng God, na paghiras kan Diyos, nin paglaom, na makamtanin tao digdi sa daga, ang buhay na daing kasagkoran, ang kaligtasan na yaon kay Jesus na kagurangnan. Laetare Sunday. Kung kaya mga tugang, ngunya naman nindo nahiling na ang liturgical color kan sa tuyang celebration is pink. Gustong sabihin kani mga tugang, it signifies joyful anticipation dahil tayaon ang God ang sa tuyang napapaharanina na celebration kan Easter season. Mga tugang, 2 beses na ginagamit ng God ang liturgical color pink na kung sain, ngunyan, iyo ang pangdua, ang enot mga tugang, iyo ang pagselebrar, kan Gaudete Sunday, pag minaabot ang pangtulo na Domingo sa panahon nin Adviento. Kaya yan mga tugang, mahiling nindo, digdi sa kuyang stola, digdi in preparation kan sa tuyan ng God na yaon bagaan pagkamundag kay Jesucristong kagurangnan. Digdi naman mga tugang ang cross danay na yaon ang pag-aandam sa napapabot na pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan. Kaya mga tugang huli kini yaon kita tinutukduan, rejoicing, anticipating kan pinakamahalagang biyaya nin Diyos dinara ni Kristo ang kaligtasan sa gabos. Ngunyan mga tugang, maot ko lamang na magtaol ng mga manunungod sa satuyang binasang ebanghelyo, reflection kan satuyang ebanghelyo. Enot gayod mga tugang, hulitaan sa roon na buta, sa mga tugang ng God, ang pagpenitensya niya na dahi nakakailing, yaon siya mga tugang sa diklom, pirmi niyaon sana, ang sa iya ng God na mahihiling diklom. Kaya, blindness is the absence of sight. Darkness is the absence of light. Sin is the absence of grace. Evil is the absence of good. Kaya mga tugang, huli kayo ni, nagpipinitensya ang butang lalaking ini sa tao kan sa iyang pagkabuhay, naghahalat ng God na makahiling man giraray siya. As hindi siya mga tugang nawara ng God nin paglaom. Kaya mga tugang kan si Jesus nag-aagi, siya mga tugang ng God, pinaumayan kan sa tuyang kagurangnan, pinamuklat, tanganing makahiling, bako gayod na mahiling niya an sa iyang kapwa na tao digdi sana sa kinaban. Bako na mahiling niya sana an kapalibutan, kundi primeramente sa gabos, si Jesucristong kagurangnan, mawot na ipahiling sa iya ang Diyos. Kaya mga tugang, ipinapahiling sa satuyan ng God, ang completeness, ang yaon ng God, ang pagiging
tunay na yaonan linalang nin kagurangnan na kumpleto asin marhay. Pinara an sa inanggad, nakakundian, huli kayan mga tugang, iniipinapailing sa satuya, kung natananggad si Jesus na kagurangnan, naglutab duman sa daga, ginibo niyang dugi, ikinad niya itong naging dugi sa mata kan buta. Taano mga tugang, taginamit niya ito na naging dugi, naglutab siya, guminibo siyang dugi. In the book of Genesis, mga tugang, ang tao linalang nin Diyos, gikan sa alpog, hinayupan, ang ruwa, ang espiritu, naging tao ito. Huli ng kansaro na yaon alpog, hinayupan nin Diyos, naging kompleto tao, as in pinangaranan na Adan. Kaya baga mga tugang, ang tataramo na Adan, hali sa gikan sa Hebreyong tataramon, Adama, buot sabiyon is earth, soil. Kaya baga naman mga tugang human, ang satuyang tataramo na human, gikan sa tataramo na humus, soil. Kung kaya mga tugang, kita gikan sa alpog, gikan sa daga, yaon kita man makakabalik sa pagiging yaon sa daga, na kung sain mga tugang, gikan kita sa kagurangnan, yaon malugod kita, makakabalik, mahihiling niya to ang Diyos na kaglalang. Kaya mga tugang, importanteng gayo, ipinahiling ni Jesucristo, kinumpleto ang butang tao, tanganing mahiling ang kagurangnan, the human person, yaon ipinahiling, naging kompleto, huli kan grasya nin Diyos na si Jesus. Kaya mga tugang, digdi mahihiling niya to ng God, ginamit ni Jesucristo ang dugi, tanganing ipailing sa tuya, ibalik kita na maging yaon, gikan kita sa kagurangnan, na yaon ang karahayan. Kaya ngunyan man mga tugang, sa satuyang ngunya na pagpenitensya, kan satuyang pagkabuhay bilang Katoliko Kristiyano, na nag-aandam kita sa napapabot ng God kan selebrasyon misteryo Pascual ni Kristong kagurangnan ta, tinutukluan kita na magbalik sa mahal na Diyos. Yaon lugod kita, kumplito na kita maging marhay, paraon an anuman na diklom nin karatan, haleon ang pagkabuta sa pagibo nin daindata, haleon ang pagkabuta na yaon ang pagibo nin saluat sa plano nin kagurangnan. Kaya maawot nin kagurangnan na kita mag-ugma, arog kan buta, na nakahiling, kaugmahan ang sa iyang namamatayan, hulitan nahiling niya, bako sana ang kapwa, bako sana ang kapabilibutan, kundi ang kagurangnan. Iyan ang dapat na enot niya to ng God na tungkusan. Ang pangduwa mga tugang, digdi naman mahihiling niya to. Isinubol ni Jesus ang lalaking ito, kan siya pinahila ng God kan dugi sa iyang mga mata, paduman ka sa tangke nin Siloe, maglabar ka, asin paghahawas mo, makakahiling ka na. Obedience ang ginibo kan lalaki. Sa iyang pagsunod sa Yesu Kristong kagurangnan ta, siya binalik giraray na yaon tunay na kumpleto, na makahiling siya. Kaya man mga tugang huli kay ni, kung kita sana pirmi ng God, pirmi maging obedient sa satuyang mahal na Diyos, kita mga tugang magiging maugmahon, day kita nin ikakatakot, anumanal daw kita kunhali o nakita digdi sa daga, tanganing makaibahan niya na sa iyang kadayan, mga tugang, kaugmahan na dayong kasagkoran, makakantan. Kung kaya mga tugang huli kay ni, dayaday ang pagiging obedient, yaon ang pagtalikod sa pagkakasala, dayaday na yaon kita ang pagpili, asin ang pagsabuhay, kantama asinin maray, iyon ang magtataw sa satuya, nin kaugmahan na daing kasagkoran, tanganing kita makaibahan ni Kristo sa sayang pinag-erokan na kadeyan. Kaya ngunya naman mga tugang, pinangaranan itong tangke Siloe, buot sabiyon mga tugang isinugo, si Jesus na kagurangnan, isinugo kan Diyos Ama, tanganing kita
not to condemn the world, but to save it. Kun kaya, mga tugang, isinugo si Jesucristo, tanganing ihiras ang kaligtasan, bako na kita ikundina, kundi tanganing hirasan, kan biyaya, nin buhay na daing kasagkoran. Sini nagayuman, mga tugang, sa siyan anggad na pagkamuklat, sa siyang paghiling na yaonan karahayan, ginibo man siya, mga tugang, na yaonan tunay na naging disipulo ni Jesucristong kagurangnan ta, kaya digdi mahihiling niya to, ining naging buta na nakahiling na, siya isinugo man na magpahayag kan pagtubod kay Jesucristo, tanganing an kadakol manatawo, tunay na mamidbiran, tunay na magsunod, magtubod, asin mamuot kay Jesus na kagurangnan. Kaya mga tugang huli kay ni, magayon nagayon ang gad, kung nata, ang sa tuyan ang gad na pagbasa, maski ngani kahalaba, kadakol kitang makukuha ng gad na reflection, alagad maut ko sa nang iyo ini anduunan, huli ta kadakol man sa tuyan ang gad, na dapat ini paguro-purupan. Kita mga tugang, huli ta namumutanin mahal na Diyos, kompletohon kita nin kagurangnan, panoonin biyaya, kung dayaday kitang magsunod sa saya, kita magkakamit kan buhay na daing kasagkoran. Siring man, gagamiton niya kita na maging mga disipulos, instrumento na magtubod, mamuot sa kagurangnan. Tangani kita, maging tagapag-iridar gabos, kan kahadian ni Jesucristong kagurangnan. Alagad ngunyan, mga tugang, medyo habang pigbabasa ko ang Ebanghelyo, masabot kay ni mga kontrabida talaga ang mga Fariseyo. Digdi sa satuyan anggad na nabasa ang Ebanghelyo. Kunbaga mga tugang, ata na nga ni, guminibong karahayan sa tawong buta na pinamuklat siya. Alagad ang mga Fariseyo, ano pa ang hinahanap? Si sa'yo nag-ibo sa imo, si sa'yo anong ginibo sa imo, si sa'yo magurang kani, pinapod paninda. Nagbuburuta-butahan, day kaya ninda pigmimidbid, si Jesus na kagurangnan, Diyos na totoo, asin tawong totoo, may kapangyarihan, imposible sa satuya, yaw nagiging posible sa kagurangnan. Kung kaya mga tugang huli kay ni, day kita magbuburuta-butahan. Kaya minsan, kung minsan baga, ani ba sabi sa kuya, day na nagpaparayriling kan television, lalong-lalo na pag mag-abot ngaya ang mga news, lalong-lalo na manunungod sa mga impeachment, mga buta, yaon day nahihiling, ano na ang day datang nahihiling, tatakpan pa. Kaya si Jesus napadigdi, tanganing pamuklaton ang mga mata kan buta, tanganing mabuta ang nakakahiling. Kaya mga tugang, arindigdi ang pipiliyon niya to. Kita lugod na hulikan sa tuyaman ng mga pagkakasala na nayaw ng pagkabuta. Agado niya to sa kagurangnan, pamuklaton kita na may kapakumbabaan. Hagadon niya to sa iya. Sa iraram kan sa tuyan ng gad na kapakumbabaan, paraon ang sa tuyang kasalan. Day lugod magdanay na malugmok kita sa pagkabuta-butahan na ini mga tugang, matao sa satuya, asin madara sa kagadanan. Huli kay ni mga tugang, kita tinutugduan, Laetare, Jerusalem, mag-ugma, hulitan kaguranan, sa sayang paggabuhay liwat, yaon ihinihiras, ang biyaya nin kaligtasan, si Jesus ang ilaw nin kinaban, na danay niya tong sundon, utubon ang sayang kabutan, tanganing kita gabos, matipon sa sayang kahadayan. Matindog kita ngunyan mga tugang, asin sa tuyang ipahayag, ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa rugso sa mga magakaman, kaglalangkan langit asin daga, asin ke Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panaon ni Poncio Pilato,
Ipinago sa krus na gadan, ilisin nilubong, humililig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa kapatawaran ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang mamibigita sa Diyos amang mamumuton, asin maghagad na paumayan an manlaylain niyatong pagkabuta digdi sa daga. Tanganing mabuhay kitang siring sa maninigong mga kakian nin liwanag. Kaya sa lambang pag-arang, ang satuyang sasambiton, kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga namamayukan simbahan, magdanay na mahigos sa liwanag ka ni Ebanghelyo, magbanag kan kaugmahan na bunganin pagiging dayupot sa Diyos, ipamibi niya to o sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong puso, magdanay na bukas sa pagtabang sa satong kapwa na nangangaipo kan satong tabang, ipamibi niya to o sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa dalanin buhay, asin yaon sa kadiklumanin kawaranin paglaom, makahiling kaliwanag kan Diyos, ki Kristo Jesus, ipamibi niya to o sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga ina, na mga paradara kan balaog nin buhay, biyayaan kan Diyos, huli kan pagkamuot, asin pagtubod, na ihiniras ninda sa indang kaakian, ipamibi niya to o sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa isip asin hawak, maranga asin mapaumayan, ipamibi niya to o sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na gadan, mag-ako kang kapahingaloan na daing kasagkoran, sa liwanag ni Kristo, ipamibi niya to o sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom po mga tugang ipamibitamanan sa tuyang personal na kahagadan sa mahal na Diyos, ipamibi man nyatuan sa tuyang mga kapwa, lalong-lalo na ang mga pinangakuan nyatong ipamibi man sinda. Langit nun asin mamumuto nama, pakihimate aan samuya mga pamibi, an samuya mga kahagadan, asin warasan sa sambuya, an biyaya na mabuhay sa liwanag nin sa imong katotoohan, mantang kami nagbabaklay sa pagtubod, paglamasin pagkamot, ininahagad mi, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Bless you, God of Christ, and His Spirit, to give refer to the gospel of life. Bless you, God of Christ, and His Spirit, to give refer to the life of spiritual drink. Aray kitang gamiton tan sa tuyang kagurangnan sa pagbalangibog niya kan katalingkasan il gabos
Mamibi kamo mga tugang tanganinan sa tuyang atang maako malugod kan Dios na makakamhan. Ako on malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang namimibi, maugmang nagdudulot kan mga atang ninbulong na daing sagkod, tanganing gibon mo kaming maimbod na magpalaga sa indaman sana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinaban, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadadayasin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan, nahuli kan misteryo nin pagkanitawo, dinara niya ang katawuhan na naglalakaw sa kadikluman, pasiring sa kaliwanagan kan pagtubod, asin huli kan pagbunyag sa bagong buhay, an mga namundag na uripon kandaan na kasalan, inampun niya bilang mga aki. Kaya sa alangit noon, asinan mga dagat noon na nagsasanong sa bagong awit nin pagsamba, asin kami kaiba kan gabos sa mga hukbo nin mga angeles isin santo sa kalangitan, nagrurukyaw, asin deng tapos kami minasanong sa pag-awit kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurahan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kayaning mga atang namimibi kami, pakabanalakan nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaat ini, itinoo sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garumduma kagurangnan sa imong singbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay ibakan sa mong santo papa na si Leon, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos na mga padi, asin kan banwaan na tinipon mo niya na hapon na yaon sa imong atubang. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asindas sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigun magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nagkaugalian, kaya nangangahas kitang mag-arawit. Ama niya mulayaw sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo, sa dagat nin siring, sa langit, ang samong kakanon sa rualdaw, itao mo sa muyagunyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami
pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristo, ang kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataol ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya ng mapatuninong asin magkaburonyog, sosok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan in kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Listening to the blood and blood of Christ, bring eternal life to those who will receive it. Tolis peccata mundi, kami. Cordero ng Diyos nagpapara, kang mga kasalan kang kinaban. Peccata mundi, Uya si Yesu Kristo, ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita gabos na inimbitaran sa pagpako kay nin kordero. Kagurangnan, bako akong maniniko na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asina sa kong kalag maumayan. At amanon malugod kita, kan hawa kasindugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas,
na ika nagadan para sa kuya. Magadan manlugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamigdi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamamuoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal. Asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto. Ngunyan asin sa God paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade, para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristong kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo,
matuko po para sa mga paisi. Magkakigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado o Domingo. Nag-abot po sa 42,078 pesos asin 45 centavos. Ana ang bagyato sa siring na oras na misa. Nag-abot po sa 5,216 pesos asin 75 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 10,244 pesos asin 10 centavos. Siring man si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Pioduran Albay, o ordinahan sa pagkapadi sa Abril 2, sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kan Christmas sa Albay Cathedral. Kung si Isay man po ay may aran na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya o sa chancery. Sa masunod na Domingo, Marso 22, iyo po ang ikapaat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sa dadarahon ta po ang satong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Siring man, digdig po sa satuyang parokya, magkakaigo po nin pagkumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pag-aaga para sa maawot magpalista asin ibang impormasyon manungod sa kumpil magdulok na lang po sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Mga anonymous nagtaon nin tig 5,000 pesos, 1,000 pesos, 5 nagtaon nin tig 500 pesos, 400 pesos, 2 nagtaon nin 300 pesos, sarong 200 pesos. Donation through GCash, 5,800 pesos. Baracena Family, 4,500. Moral Family, 3,000. Ray Gianan, 2,000 pesos. Warren Madrona Malate, 1,000. Diane Enrera, 1,000. Ruth Atento, 900. Rose Rempilio, 400. And Sena Family, 400. Diyos mabalos po. Kaya mga tugang, sangaran kan sa tuyang kura paroko na si Father Neil Aranas, asin ang sa iyong mga kaibahan na padi, na si Father Jem Penetrante, asin si Father Tonton Peralta. Ipinapaabot ko naman po sa Indugabos, mga tugang, ang taos pusong pasasalamat, hulikan sa indong danay na paganduyog, kan sa tuyang mga banal na Eucharistia, asin mga celebration digdi sa tuyang parokya, siriman kan sa indong dayaday na pagtabang asin suporta, kan sa tuyang simbahan asin parokya, sa Indugabos, salamat asin Diyos san magbalos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. magduko po asin maghagad din bendisyon sa mahal na Diyos. Kagurangnan, bantayi ang mga namimibi sa imo, ang duyugi ang mga maluya, asin huli kan liwanag mo, danay mong buhayon ang mga naglalakaw sa diklom nin mga magagadanon, asin ang mga nahirakan mong agawon sa gabos na karatan, tuguting makaabot sa urog kalangkaw na karahayan, huligi Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Bendisyonan kamo gabos, kan Diyos na makakamhan, kanama asing kanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos na po ang sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamot ki Kristo. Salamat sa Diyos.